Салтак валли парне. Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗ тата Шупашкар администрацийӗ Раҫҫейри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗ пуҫарнипе Украинӑри ятарлӑ операцине хутшӑнакансем валли парнесем пуҫтарнӑ. Вӑл шутра ача-пӑча ӳкерчӗкӗсем, ҫырусем тата пылак кучченеҫсем. Темиҫе сехет хушшинче кӑна йышӑну пунктне алӑ тӗрлӗ коробка илсе ҫитерчӗҫ. Вӗсенче чей, кофе, шоколад тата ытти те. Волонтерсем пӗтӗмпех ятарлӑ список тӑрӑх тӗрӗслеҫҫӗ, ыйтнине тивӗҫтермен япаласене айккине хураҫҫӗ. Эпир Ҫӗнӗ Шупашкар хӗрарӑмсен ушкӑнӗ. Ҫак акцинче уже виҫҫӗмӗш раз тесе каламалла хутшӑнатпӑр. Малтан эпир продуктисем, тӑхӑнмалли япаласем ЛНРта, ДНРта пурӑнакан ҫынсем валли пуҫтартӑмӑр. Вӗсене пуҫтарса ӑсатрӑмӑр ӗнтӗ. Вара халь Союз женщин России ыйтнипе, каланипе, хамӑр хӗрарӑмсен чунӗпе туйнипе тата Ҫав республикӑсенче Чӑвашӗнчен те ачасем пур, Пӗтӗм Российӑпа ачасем пур. Ҫав ачасем валли эпир конфетсем пуҫтартӑмӑр, шоколадсем пуҫтартӑмӑр. Салтак валли парне акци пирки илтсен Шупашкарти тата Ҫӗнӗ Шупашкарти чылай предприяти хӑйсен тӳпине хывнӑ. Вӗсем хӑвӑрт пӑсӑлман апат-ҫимӗҫ тата куллен усӑ курмалли япаласем пуҫтарнӑ. Ҫак парнесем салтаксен кӑмӑлне ҫӗклессе, Вӗсене вӑй-хӑват парнелессе шанаҫҫӗ акци йӗркелӳҫисем. Ҫавӑн пекех кашни коробкӑрах ача сачӗсемпе шкулта вӗренекенсем тунӑ ӳкерчӗксем. Ҫапла майпа ачасем салтаксене хавхалантарнипе пӗрле тӑван килӗсенче вӗсене сывӑ таврӑнасса чӑтӑмсӑррӑн кӗтнине аса илтереҫҫӗ. Кашни анне хӑйӗн ачине пулӑшасшӑн. Кашни хӗрарӑм хӑйӗн упӑшкине пулӑшасшӑн. Кам ҫавӑнта ҫапӑҫать, кам ҫавӑн ҫав республикӑсенче паянхи кун. Ҫавӑнпа ку акципе кӑна мар, тепӗр уйӑхра татах пуҫтарма хатӗр эпир пирӗн солдатсене, пирӗн ачасене продуктисем, носкисем, влажный салфеткӑсем парса яма. Ҫавӑнпа та тав тӑвасшӑн ҫав ачасене, салтаксене пирӗн пурнӑҫа сыхланӑшӑн. Гуманитари пулӑшӑвне ҫитес вӑхӑтра Чӑваш Енри ҫар комиссариачӗ урлӑ ӑсатӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Екатерина Храмкина, Михаил Солин.